Ceri enak banget mandi hujan. Sebentar ya Ceri, tungguin aku. Kenapa sih Nur? Aku teriak-teriak ya? Di depan bau bangkai tikus banget kayaknya ada tikus yang mati nih di dalam gua. Masa? Nggak nyium bau apa-apa? Hidung mah bermasalah kali, orang bau banget. Ceri aja tadi katanya kebauan. Kalau nggak diambil bahaya tahu, nanti malam dia bisa hidup lagi terus nyerang emak. Ya udah sana cari Nur, sampai ketemu ya carinya ya, terus buang supaya nggak bau lagi. Siap Ma, laksanakan. Mak paling jijik sama bangkai tikus sih. Sebelum mandi hujan, pura-pura nyari bangkai tikus dulu ah. Itu si Nur lagi ngapain? Samperin ah. Ada Nur, kamu lagi ngapain? Apaan sih? Jadi kita mandi hujan yuk.